Hai sobat semua. Bagi sebagian orang, rumah adalah tempat untuk beristirahat sekaligus bersantai. Namun, tak semua orang mampu beristirahat dengan tenang saat mendengar suara aneh dan misterius di sekitar rumah. Tapi, apakah sobat semua tahu? Jika suara misterius tersebut bisa jadi bersumber dari berbagai jenis hewan yang menyelinap di sekitar rumah kita. Waduh, kira-kira hewan apa ya? Nah, kali ini kita akan membahas beberapa jenis hewan yang pernah terjebak dan tinggal di sekitar tembok rumah. Tonton videonya sampai selesai ya. Kucing merupakan salah satu hewan menggemaskan yang disukai sebagian orang. Bahkan beberapa kucing mempunyai naluri dan kepedulian layaknya manusia. Tapi, sobat semua tahu nggak sih? Ada seekor kucing yang punya sifat peduli kepada sesama temannya loh. Seperti kucing yang satu ini sobat. Seekor kucing asal Korea Selatan ini berusaha memanggil dan meminta orang-orang yang berlalu lalang di jalan untuk mengikutinya. Karena banyak warga yang penasaran, warga setempat pun baru sadar bahwa kucing ini berusaha menunjukkan ada seekor kucing lain yang terjebak di dalam sebuah bangunan. Aduh, gimana ceritanya ya tuh kucing kejebak di sana? Akhirnya, warga setempat berusaha menghubungi petugas penyelamat hewan. Mereka membongkar tembok bangunan serta memotong saluran pipa untuk mengeluarkan kucing malang itu. Kasihan banget ya kucing satu ini. Untungnya, kucing malang ini bisa keluar dengan selamat ya sobat. Seekor ular dalam tembok bangunan rumah ini sempat viral di jagat media sosial. Pasalnya, ular yang hidup dalam tembok bangunan ini membuat penghuni rumah gelisah dan penasaran dengan suara aneh yang ada dalam tembok rumahnya. Waduh, suaranya kayak gimana ya? Namun yang didapat sungguh di luar dugaan. Seekor ular piton besar ternyata bersarang di dalam tembok rumahnya itu. Hah? Tuh ular masuknya dari mana ya? Beruntungnya, petugas penyelamat hewan mampu mengeluarkan ular besar itu dari dalam tembok. Wah, untung petugasnya berani ya sobat. Kalau ularnya lepas bisa berabe tuh. Seorang tukang bangunan dibuat penasaran dengan suara jeritan layaknya seekor kucing di dalam sebuah bangunan. Alhasil, tukang bangunan ini mencoba membongkar tembok bangunan tersebut. Ia membongkar sebagian tembok bangunan itu dan ternyata kucing malang itu terhimpit di antara dua bangunan. Aduh, kasihan banget ya si kucing. Meskipun kaki si kucing sempat terjepit saat dikeluarkan, akhirnya kucing malang ini bisa keluar dengan selamat. Syukurlah kucing ini bisa diselamatkan. Seorang pria tua pemilik rumah ini awalnya dibuat penasaran dengan suara aneh dalam tembok rumahnya. Widih, suara apaan ya tuh sobat? Dengan terpaksa, pria ini mencoba membongkar sedikit tembok rumahnya itu. Tapi saat berhasil dibongkar, ternyata hewan yang hidup dalam tembok itu ialah seekor burung. Walah, kalau burung walet sih bisa jadi kaya ya pak. Itulah beberapa hewan yang menyelinap dan terjebak di dalam tembok bangunan. Gimana nih sobat? Apa kalian juga pernah dibuat penasaran dengan suara aneh di sekitar bangunan rumah kalian? Tulis komentar kalian di bawah ya.